Salut tout le monde, shalom Salut Kola. l'équipe, shalom les koulam. מה קורה? Attends, montre-leur encore un peu. תראי להם עוד. יאללה. היום אנחנו שלג. עושים שלט, אנחנו בדרך, ברכבת, ללכת איפה? שי, איפה? איפה אנחנו הולכים? לפוני. לפוניה בעברית. לפוניה. אוקיי? לראות מה? לראות שלג. לראות שלג, ולא רק שלג, לראות הסקי, וגם מה כן. עוד? des lumières de la nuit. אורות לילה. אורות לילה. אורות לילה זה מצב ספציפי ואנחנו עושים, בעזרת השם, אנחנו רוצים לעשות הדירקט עם אורות לילה. לייב. כן, לייב. אנחנו רוצים לעשות לייב עם אורות לילה. Abonnez-vous, dis-le en hébreu. Abonnez-vous pour voir, parce qu'on va vous prévenir. תקציבו פעמון, נראה לכם את הלייב. Oui, il faut absolument activer la cloche si vous voulez voir le live quand on sera avec les aurores boréales. זה ממש Ok. חשוב. C'est hyper intéressant. On va essayer avec la connexion, on va essayer de faire un live avec les aurores boréales, donc il faut se connecter. Aujourd'hui, on est dans le train. C'est la paracha de Vayechi. La semaine dernière, on n'a pas fait de paracha. Parce que Vaïgash. Pourquoi? בעצם Non, d'abord en France. Oui, d'accord, parce que. Vas-y, dis-leur, on l'a pas fait de paracha la semaine dernière. לא עשינו את הפרשה הקודמת בגלל שזאתי ביחד עם השנייה. Ça va, tout va bien? אבל עם הסליב זה התחבר. D'accord, vas-y. Alors pourquoi lama? למה לא עשינו סרט בפרשה של שבוע שעבר? בגלל שהקודמת ועכשיו הם ביחד. נכון. זה הפרשת סגורה, הפרשיות סגורה, ויגש וויחי זה ביחד. ופרשת ויחי זה גם הפרשת של הבר מצווה של הבר מצווה שלי. יום ראשון הבא זה היום הולדת שלי. מזל טוב, נכון? נכון. אתה לא אומר לי מזל טוב? מזל טוב. D'accord. אלנה, תגידי גם מזל טוב. Ok, donc c'est la semaine prochaine. Dimanche, c'est mon anniversaire en hébreu. Mercredi, Bezrat Hashem, c'est mon anniversaire en français. Et c'est le parashat Vayechi. Parashat Vayechi, c'est une parashat. D'abord, parashat Vayigash, on a vécu un moment très très fort parce que les frères de Yosef, ils sont descendus en Égypte. On le sait, pour aller chercher à manger. Yosef, il a fait toute son histoire pour prendre Binyamin, pour avoir toutes les informations sur sa famille. Et finalement, il n'en pouvait plus. Il était tellement pris d'émotion. Il leur a annoncé: Je suis Yosef. Vas-y, explique ça en hébreu. בעצם Les frères de Yosef, ils sont descendus. האחים של יוסף הגיעו למצרים, ירדו למצרים בשביל לקחת אוכל, נכון? ובעצם לא זהו, מה? הם לא ידעו שהוא נצח מצרים, והם ידעו שהוא נצח מצרים, אבל הם לא ידעו שהוא אח שלהם. אחר כך הם הגיעו והוא רצה לקחת את בנימין ולדעת הכל על המשפחה שלו, ואחרי הרבה זמן הוא אמר להם, הוא לא אכל, לקח הרבה מדי זמן, הוא אמר lהם, אני יוסף. Et après cette histoire, on rentre dans Vayechi, Yaakov Beretz Mitzrayim, Shva Esrei Shana. On nous raconte tout ce qui a été bien de Yaakov, ce qu'il a fait en Eretz Mitzrayim, comment il a apporté la bracha, etc., etc. Et Yaakov, avant de mourir, il y a une petite histoire, on le sait, il a appelé tous ses enfants, il leur a donné leur הוא קרא לכל הילדים, הוא רצה להביא להם את הברכה. brachot, il leur a donné les brachot. Et après ça, est-ce que tu peux nous raconter? הוא נתן להם את הברכות בגלל שהוא עוד מעט הולך לשמיים. Ça mérite un bisou, je fais trop bien. Et t'as pas besoin de trop t'approcher de ton micro, on t'entend très très bien. D'accord, ouais. Et donc, il y a une histoire qui se passe, c'est qu'à un moment donné, les frères de Yosef, quand le papa y meurt, plusieurs années après, qu'il ait dit je suis votre frère, etc., voilà que ils sont tranquilles. Attends, je raconte déjà en français. Et ils viennent dire à Yosef, tu sais, on a parlé avec papa avant qu'il meure. Papa, il a demandé que tu nous excuses pour ce qu'on t'avait fait dans le passé, pour le mal qu'on t'a fait. Il a dit comme ça, pardonne à mes enfants le mal qu'ils t'ont fait. S'il te plaît, moi qui suis le serviteur d'Hachem, pardonne-leur. Et quand Yosef, il entend ça, il pleure. בעצם אחרי הרבה זמן שהם יודעים שהוא יוסף, הם הגיעו ולפני שאבא שלהם מת, אז הם אמרו לו, אתה יודע, אבא שלנו אמר, הם שיקרו לו והם אמרו לו, אתה יודע, אבא אמר
שאתה צריך לשקר לנו. אוקיי. שאתה צריך לעשות איתנו שולים. וואלה, יוסף יפלר. ויוסף התחיל לבכות. למה? למה? זאת מי השאלה. יודע? זאת השאלה. אני נותן כמה זמן ותענו למה. עניתם? יופי. אז בעצם הוא בכה בגלל שהוא אמר... Non, d'abord on explique, on pose la question pourquoi il a pleuré. j'ai dit. Alors, la question qui se pose d'abord, j'explique un peu en français. Oui. J'explique un peu en français. Après, on t'écoute évidemment. Hein, et tu peux aussi parler en français, tu as le droit aussi. Oui, Achol et d'abord Gam Betsarfatit. Et la question qui se pose, c'est, a priori, c'est un mensonge. Pourquoi c'est un mensonge? Parce que on a dit que juste avant que Yaakov, il a réuni tous ses enfants autour de lui pour donner les brachot. Si Yaakov voulait dire quelque chose à Yosef, il a reçu Ephraim et Menaché, les enfants de Yosef, aussi. Il les a bénis en croisant les mains, on connaît l'histoire, etc. Pourquoi il n'aurait pas dit à Yosef à ce moment-là, pardonne à tes frères? Et si, alors, a priori, c'est un mensonge. Et si c'est un mensonge, ou que ça soit la vérité, pourquoi Yosef il pleure? On se pose cette question, Nachon. למה יוסף בוכה? בוכה, ואנחנו נסביר שאולי זה לא האמת. נכון, זה היה הם שקרו לו. On n'a pas encore la réponse, tu sais. Je n'ai pas donné de réponse tout à l'heure quand on a préparé la vidéo un petit peu cet après-midi. J'ai pas film énervé dehors comme c'est magnifique, somptueux. Colle à l'écran là-bas, נכון, זה יפה. זה יפה, יש האורות. Incroyable. מעניין, normal, לא מעניין. Comment on dit? C'est bon, arrête. יפה. Voilà. Alors, est-ce que c'est un mensonge d'abord? Est-ce qu'on peut se poser cette question? Mais je l'aurais dit déjà que c'est un mensonge. Non, on ne sait pas. Mais j'aurais dit. Mais לא, השאלה זה השקר או לא? ואם זה שקר, למה יוסף בוכה? ואם האמת, למה יוסף בוכה? אני יודע למה הוא בוכה. תגיד לנו. הוא בוכה בגלל שהם חשבו, הם שקרו לו, והם אמרו את זה בגלל שהם פחדו שאם אבא שלהם מת, הוא יהרוג אותם. כי לפני זה הם היו יכולים להרוג אחים ככה סתם. ואם מעצבנים היו הורגים אחים. ובעצם הם פחדו שהוא יהרוג אותם. אז הם אמרו שיעשו איתו שונים. והוא בכה בגלל שהוא אמר, איך זה יכול להיות? הם הכירו אותי הרבה זמן והם עדיין חושבים שאני יכול להרוג אותם. בגלל זה הוא התחיל לבכות. Tu peux nous dire en français maintenant? Maintenant, en fait, Yosef, il pleure. En fait, ses frères, ils disent ça parce qu'ils croient qu'ils ont peur que Yosef va les tuer. Donc, Yosef, il pleure parce qu'il s'est dit comment, après tout ce temps, ils peuvent encore croire que je peux les tuer. Non, mais t'es sérieux, tu viens d'expliquer ça là maintenant? Oui. Je suis impressionné là. Ah, là, je connais une amie à moi qui adore voir les vidéos, elle va kiffer. T'as expliqué ça? Oui. Eh ben, ça valait le coup d'être dans le train aujourd'hui. tu dépasses ce qu'on révise ensemble. Eh ben, dis donc. Alors, il faut rajouter, Léosif, Aïnian Hacheni, la date, im ze sheker ou lo. On doit rajouter un petit truc pour dire est-ce que c'est un sheker ou pas. Et si c'est un sheker, dans quel cas la Torah elle nous permet, parce que quand même les frères de Yosef c'était des tzadikim, Achim shel Yosef, Ayou, tzadikim. On a une histoire quand dans le passé, quand Avraham, quand Hachem il vient voir Avraham et il vient lui dire tu vas avoir un enfant. Vous vous rappelez ce qui se passe les enfants? Sarah, elle rigole. Tu peux parler, Léna, c'était derrière la caméra. Grâce à toi, on a la caméra qui est tenue, mais tu peux nous parler. Sarah התחילה לצחוק שהייתה בת 90 ואמרו לה שיהיה לה תינוק. Et pourquoi elle a rigolé? למה? למה היא צחקה? בגלל שהיא אמרה... Parce qu'elle a dit deux choses. איך זה יכול להיות, אני כל כך זקנה, איך זה יכול להיות שאני אקבל תינוק? Et elle dit aussi, גם בגלל אברהם, הבעל שלי, il est vieux. הוא זקן. גם. הקדוש ברוך הוא, lorsqu'il vient voir Avraham, il lui dit pas que Sarah elle a dit que Avraham il est vieux. Il lui dit juste, elle a rigolé parce qu'elle a dit qu'elle peut pas avoir d'enfant, elle est trop vieille pour elle. Alors de là, on voit que même Hachem, il avait déjà un peu transformé la vérité, parce qu'un mensonge, c'est pas on dit quelle couleur c'est ça, c'est blanc. Non, ça c'est un vrai mensonge. On a transformé la vérité. Explique ça.
שקר. שקר זה לא סתם נגיד, זה שחור, אני אומר זה לבן. זה בעצם, זה באמת שקר. הפכת את האמת לשקר. Voilà, הפכת את האמת, on arrondit les angles, on change un petit peu pour que ça fasse plaisir. Et dans quel cas Hachem il permet qu'on arrange la vérité, c'est pour chercher le shalom. למה, מתי שהשם מרשה להפוך את ה... קצת, רק קצת. רק קצת להפוך את לא להגיד הכל, האמת. לא להגיד הכל. רק... En conclusion de cette vidéo, on comprend que de là, que la Torah, en fait, dans certains cas, lorsqu'il s'agit de chercher le shalom, de chercher la paix, elle nous permet de ne pas dire toute la vérité, c'est-à-dire de ne pas donner tous les points, tous les détails. Si ça permet de dire de faire le shalom dans un couple, entre des amis, entre des frères et sœurs, voilà. Explique-nous ça. התורה מרשה לשקר קצת, טיפונת, רק שזה לעשות שולם נגיד במשפחה, לחברים, לדברים כאלה. נכון. ולא להגיד כל פרט, כל נקודות, כל דבר. זה לא להחליף האמת, להגיד, אוקיי, זה לא שחור, זה לבן. C'est pas mentir entièrement. Ah, où tu étais hier, j'étais au restaurant, alors qu'en fait, j'étais avec des copains en train de jouer à la PlayStation pendant 2 heures. On n'a pas dit mentir, changer les choses. C'est vraiment juste dire, ah ben j'étais avec des amis. On n'a pas besoin de dire j'étais en train de faire telle ou telle chose si on sait que ça peut créer des histoires, etc. Mais c'est la vérité, j'étais vraiment avec des amis. On n'est pas obligé de dire tous les détails si vraiment on sait que ça va créer un vrai problème.